abo hingke kaisa lake o lake ni mung hingke umiam lake hini jago ebong abono sing boro pani hini bo sini jago abo actually hingke Meghalaya tongo Meghalaya Shillong je city tongoni orthat Meghalaya ni capital hingke Shillong bai uttor diyo tai komse kom 15 kilometer hasalo abo kaisa nini lake ebong abo especially Meghalaya ni hydroelectric project khaini bagai ban thajak aro specially 60 megawatt abo hai nini hydro project producing go jaga ebong je area ni akabo kaisa hill area o hill area especially bo chukmani hakai so o hill je lake tongmani sing to kujuk saka tongoni abo kaisa step dokha ebong obo chukmani hakai 3280 feet mane kamse kam in approximately obono singri no naina thangka kai nini 1000 meter approx ngi mano 1000 meters across mane 1000 meter hingke 1 kilometer ngo tamane o hatai chukmani সমুদ্র পৃষ্ঠ হইতে 1 কিলোমিটার কুচুক সাকাও সে আমা হাইকে লেক হংজাক এবং অল লেক নি হইতে ন লেক মানে আমরা দুই বা থাকনি জায়গা কোনো কাছে মুরা সাকাও অঙ্কা আরো ন হাইড্রো প্রজেক্ট তৈরি খায়ো মেঘালয় গভর্নমেন্ট অঙ্কাই অব অ্যাকচুয়ালি হংকাই অ যে ড্যাম নি এখব বান হেজাক মানে হাইড্রো প্রজেক্ট ইলেকট্রিক প্রডিউস খাইনি নাই আবো স্পেশালি 1960 no abo ban rajaka engka abo ekdiki naina thangke othaba sina thangkai sing nini general knowledge bongkha and even our scenery rogan ha thangkai abo kaisa entertainment bo engka catchment area mane abo busuk area romhorui o je tuini area naharjak tong engka abo ke especially 220 square kilometer nahari catchment area tongo engka abo ni bagai joto nini amo hai interested tourist tinga khaba sini borok rok sahor maya Meghalaya rogo phaike kai bora pani bojaga o othoba amo tamo kai sing aro tamo man ba tam bagai sram amo haike rok sing jodi no naya thanga ba sahor man thanga kai norok o video naikhai bo nok kise mise serangi nai mano je oboni bagai norok somoyo jodi no phaike kai yango Meghalaya digio ya khaba yang Guwahati ti thangmano oro angkai Guwahati bai ke to bisi Guwahati bai Meghalaya mane Meghalaya Shillong ni hoite 15 kilometer chalo ke Guwahati ni hoite angka aro komse kom 85 kilometer chalo ke yang Meghalaya ti thangmano Guwahati ti thangmano kopong ke joto je step ro busuk kaham kam sin abo naijak nai angkai tini ni je naijak nai ba sijak nai asakno amai